Rèng Madhurâ ka'dinto adalah Cèna celleng. Apa? Cèna. Cèna. Cèna celleng. Cèna celleng nèka lebbi pènter dâri Cèna potè, Pak. Cèna celleng. Apa ngoca' potè kakè? Coba ngaca, ya. Ghâllu, ra. Empèyan bhâi padâ engko' celleng, ghi. Èdingngaghi, Madhurâ nèka Cèna celleng, Pak. Arapa? Hebat, ya. Coba beri tahu kepada saya, Pak. Di mana di muka bumi nèka sè tadâ' rèng Madhurâ, Pak? Dimma? Dimma sè tadâ' jenis nga' kakè neng dhunnya rè tadâ', dimma? Apa? Dimma? Israel, oh, bâdâ. Tokang rop-orop kok ro molongè anu, ro. Kan bâdâ rèng Madhurâ neng Israel, ro. Neng man-dimman, èkareddhu. Rèng Madhurâ nèka mon kalowar dâri Madhurâ, Pak, angghuy sarong, Pak, sarong bi' kalambhi. Sala ta' sempakan kadhâng rèng Madhurâ, ro. Berangkat ka Madhurâ, ta' nyambi tas. Rèng Madhurâ ka'dinto mon kalowar dâri Madhurâ, ta' nyambi pa-ponapa. Kèng anapa palèman ma' sukses? Di mana orang Madura menginjakkan kaki, di situ mereka sukses, di situ mereka berkembang biak. Odi' rèng Madhurâ nèka, Pak. Empèyan entar ka Jhâbâ, ghunong sè palèng tèngghi, bukka' bâto, bâdâ rèng Madhurâ. Bâh, kakè, Lè', bâ iyâ, Cong. Bâdâ tengnga, dâlemma medhân, dâlemma bâto, ro. Du arapa rèng Madhurâ ma' èkareddhu? Arèya jimatta rèng Madhurâ lambâ'. Arèya jimatta rèng Madhurâ. Jhâ' ghun jimat arè' malolo, Ngang. Jhâ' ghun jimat arè' malolo. Rè, jimatta arè' bâten. Rèng Madhurâ lambâ' andi' arè' bâten, ghâbây ngerra', ghâbây abâbât. Jimatta abâbât rèng Madhurâ lambâ' ka'dinto bâdâ tello'. Apa sè partama? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâremma, èterrossaghina? Hah? Èterrossaghina? Arè jimat rèng Madhurâ lambâ' rè. Sè partama. Apa sè partama? Rèng Madhurâ ka'dinto jujur. Apa? Jujur. Iyâ, mon satèya ta' jujur, ya padâ, anu. Mon satèya jujur, rèng Madhurâ lambâ' nèka jujur, Pak. Mangkana, orèng mon jujur, as-siddiq matiyah, jujur adalah kendaraan. Rèng Madhurâ nèka, Pak, kadhâng, Pak, se-SD ta', anu, ta' bisa. SD ta' bisa. Maca ta' bisa. Ghulâ andi' kanca, Pak. Ghulâ andi' kanca. Neng Rangpenang kènè. Sèttong Pak Haji. Haji, nyamana Jimat Sahri, kan. Anèka, Pak, Masya Allah, Pak. Orèngnga molès nèka carèta ka ghulâ, ghi' buru la towa, embu' potè, apa, alako rowa ghi' buru èajhârin bi' jhârâghânna. Kèng mangkèn suksessa orèng neng kassa'. Arapa? Jujur. Orèng mon jujur ka'dinto, Pak, èkareddhu bi' orèng. Empèyan S1, S2, S3, S4. Mon ta' jujur, palèman juwâl ès congcong kakè. Mon ta' jujur. Kèng rèng Madhurâ lambâ' saporana. Bânnya' sè ta' bisa maca Qur'an. Bânnya' sè ta' bisa apa, maca tolèsan, tong-bitongan. Kèng jujur. Rèng Madhurâ ka'dinto pas èkareddhu, siddiq matiyah, jujur ada kendaraan yang mengantarkan sampèyan ka derajat sè tèngghi. Jhârâghân ebbos-ebbos nèka ta' bhuto ka orèng ghântheng, ta' bhuto ka orèng pènter, bhuto ka orèng sè jujur, ma'lè aman naghârâna, ma'lè aman hartana, ma'lè aman kalowarghâna ka'dinto, bhuto orèng sè nyamana, mangkana rèng Madhurâ lambâ' apa? Sè partama jujur. Sè kaduwâ', arè sifat rèng Madhurâ lambâ'. Apa? Akhlak mapan. Anèka, akhlak nèka. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, dhâbuna Allah, "Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min haulik." Yè Muhammad, mon kakè kasar, kakè kasar ka rèng-orèng, rèng-orèng buru kabbhi dâri kakè. Anèka rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ, Masya Allah, ghulâ, Pak, makè ka Madhurâ ka'dinto ngajhâr, acerama, abdhina bânnya' ngajhi dinna', Pak. Bahkan ghuru sè bâdâ neng compo' abdhina, ghulâ binè' ka'dissa' binè' santrè binè'an, èkala'aghi dâri Madhurâ, èkala'aghi dâri Prenduan, èkala'aghi dâri ka'dinto. Anapa? Ma'lè ajhâr, Pak. Neng Madhurâ ka'dinto, Masya Allah, Pak. Èngghi, ka'dinto mon bâdâ Kèyaè Habib lèbât nondhu' manjhâng, anèka sè tadâ' nèka. Nèka morè èlang. Akhlak rèng Madhurâ ka'dinto sè mapan. Rèng Madhurâ ngormata ka Habib. Boh, rèng Madhurâ lambâ', Pak. Mon nangalè Habib èsakè'èn, ghuru èsakè'èn, buru ngangka' arè', Pak. Ta' nga' rèng mangkèn. Rèng lambâ' nèka ngangka' arè' tello'. Èangka' arè'en mon bâdâ tello'. Tong, ghuru èganggu. Ghuru otabâ rèng towa èganggu. Lonca', Pak. Rèng Madhurâ. Ghuru mon èganggu, arè'en. Sè kaduwâ', rèng towa. Sapa nyakè'èn rèng towa? Arè', lonca'. Sè katello', binè. Mon binè ètegghu', mon binè ètegghu', lonca' arè'. Aro rèng lambâ' tello'. Mon satèya, ana'na tokar. Wah! Sapa? Ha! apa rèya? Sakèra jâgâ sèyang rè nyaman, rè. Cè' rèng ana' sè tokar eppa'na noro'. Arè kan nyaman eppa' èdâng-bâdâng bi' na'-kana' nyaman. Mon rèng lambâ' nèka ngangka' arè' terro. Apa? Sèttong mon ghuru èganggu, duwâ' mon rèng towa èganggu, sè katello' ghi panèka mon binè' èseddhing orèng. Mon sampèyan bhunten mangkèn, binèna ècèng-goncèngngaghi, yâ. Bhunten, Bib, arowa tarètan kaulâ. Dhâbuna Nabi apa? Apa èdingngaghi? Èpar nèka apoy dâlem sekkem, Pak. Ta' tangalè, ta' tao neblem, èlang, Pak. Èdingngaghi bu-ibu nèka. Kakè mon dhi'-adhi' binè, Bu, jhâ' tètèpaghi ka lakèna. Aterraghi, Kang, adhi' kaulâ, Kang, ka pasar. Adhi'na la omor saghâmi', janda. Adhi' yâ rem-rem bi' lakèna. Bit, bit. Anga', oh. Tella'. Sè katello', ini, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè katello'. Sè pertama apa? Jujur. Sè kedua, jimat rèng Madhurâ apa? Hah? Akhlak ama? Sè katello' apa? Ibadahna bhâghus. Rèng Madhurâ nèka ibadah. Ada negeri yang kaulâ sè onèng ghi, dua negeri yang di situ banyak tempat ibadahnya. Sè pertama Kota Tarim. Di Kota Tarim ka'dinto dalam satu desa ada 360 masjid. Sè kedua Madhurâ. Neng Madhurâ ka'dinto, setiap compo'an orèng Madhurâ neng adâ'na bâdâ apa? Bâdâ apa? Bâdâ langghâr. Kaulâ takar pernah neggur ka sèttong orèng. "Empèyan nèka ma' mowang kennengngan. Anapa ma' èghâbây langghâr?" Ngetes kaulâ. Apa jawabna? "Ma' ghâbây langghâr, empèyan. Ghâbây toko kan nyaman, ghâbây kamar ana' kan nyaman. Arapa ma' ghâbây langghâr?" Èjawab, "Habib, kami orang Madura. Di mana kami punya rumah, di situ tadâ' langghârra, Habib, maka rumah itu dibilang rumah yang miskin." Bengko sè jhubâ', mon tadâ' langghârra makè bengkona mapan, mon tadâ' langghârra neng adâ'na compo'an, ka'rowa èkabâlâ sè nyamana bengko, mangkana makè bengko mapan nga' nèka èghâbâyaghi nga' nèka. Lho, nèka mapan mon masjid, mon nè langghâr. Mon kakè kan kandhângnga ajâm rowa èmodif, yâ. Bellè sèngko' ka kakè jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè terakhir sebelum ditutup, apa namanya? Jadi jimat ada tiga. Jimat diri kita dzikir, jimat supaya kita dicintai orang adalah amanat. Jimat yang terakhir, jimat supaya kita selamat dari api neraka. Nyaman nih, Pak. Jimat ma'lè salamet dâri apoy naraka. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jimat mon terro salamet dâri apoy naraka nèka sèttong. Sèttong, ghun. Sapa orèng terro salamet dâri apoy naraka sèttong? Apa? Bhâktè ka rèng towa. Pamapan kakè ka rèng towana. Ibnul bar la yadkhulun nar. Orèng sè abhâktè ka rèng towana ta' kèra bisa maso' naraka, makè la dholim, makè la bhâjingan, makè la korang ajhâr, makè la nakal dâ' remma, mon mapan ka rèng towana, ta' kèra bisa èseddhing apoy naraka, ta' kèra matè kecuali èberri' hidayah kaadâ' bi' Allah, èpatobhât buru bisa matè. Mon mapan ka rèng towana, bân bhâktè ka rèng towa èdingngaghi, ta' kodhu rèng towana bhâjâng, makè rèng saporana mèt-amèt, makè rèng towana sampèyan kapèr. Kapèr rèng towana sampèyan, sampèyan kodhu abhâktè. Kecuali mon èparènta maksiat, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ sèttong sahabat dâteng, "Ya Rasulullah, tang eppa' kapèr, mabu', azina, akhlakka ta' mapan. Kadhi ponapa, Ghustè? Saya ingin meninggalkan orang tua saya yang kafir, yang nakal itu." Apa kata Rasulullah? "Wa sahibhuma fid dunya khairan." Arowa mon matè maso' naraka. Nèser, dhâddhi bâkto ghi' odi', padhâddhi kakè sowarghâna rèng towana kakè. Kecuali mon kakè èpakon maksiat, jhâ' norot. Selain soro maksiat, torotèn parèntana rèng towana kakè, arowa sowarghâna kakè. Paham ènggi? Paham ènggi? Pon, ètotop kalabân sèttong carèta. Èstona bânnya' sè anu, karna ka'dinto tako' arè ta' bhâjâng marèn bâ'na rè. Aku 3:30 la. Lha, rema terros. Sampè' maghrib ènggi? Oh, ta' bhâjâng berarti kakè, Pak. Pon, terakhir, èdingngaghi. Anèka carèta bâdâ sèttong carèta, Pak. Orèng nakal, nakalla orèng, Pak, nakalla orèng. Nakalla orèng. Mon orèng ka'dinto mapan ka rèng towana salamet. Di pasar Basra, fi suqil Basra. Di pasar Basra ka'dinto èdhâbuwâghi bâdâ sèttong empa' orèng mèkol mayyit, Pak. Empa' orèng mèkol mayyit. Empa' orèng ka'dinto mèkol mayyit, dhing mèkol mayyit ka'dinto neng budina bâdâ rèng binè'. Bâdâ sèttong kèyaè nangalè, arapa mayyit ma' èpèkol orèng empa'? Jhâ' rèng ngater mayyit ka'dinto pahalana sebesar Gunung Uhud. Ma' ghun orèng kaempa', noro'a ghulâ. Noro' kèyaè nèka. Dâpa' ka kobhurân, èkobhur, ibu ka'dinto angka' tanang, marè angka' tanang ibu ka'dinto senyum. Langsung palèman. Èceggat bi' kèyaè. Ghâllu, Bu, anèka jenazah ma' cè' anèna. Arapa? Sèttong, sè ngobhur ma' orèng kaempa'. Sè kaduwâ', anapa sampèyan ma' senyum? Lakèna sampèyan nèka? Ajâwâb ibu, "Bhunten, ka'dinto sè matè pottra ghulâ." "Bâh, anapa ma' orèng kaempa'?" "Pottra ghulâ ola'an masyarakat. Nakal. Makal sala. Kèng ka ghulâ cè' mapanna tang ana'. Dhing para' matè tang ana' ngoca', 'Bu, mon engko' matèya, Bu, engko' pessen empa' ollè ka empèyan.' Èngghi, Na', apa, Na'? Apa, Cong?" "Tong, Bu, mon ghulâ matè jhâ' èonjhângaghi ka tatangghâ, jhâ' kabâlâ ka tatangghâ." "Arapa?" "Empèyan bhâkal èla'-ghellâ' bi' tatangghâ. Huh, dânu matè, bhâjingan matè, dulat. Èca'-koca'è empèyan. Dhâddhi ta' osa carèta mon ghulâ matè, Bu." "Èngghi. Sè kaduwâ' apa, Na'?" "Sè kaduwâ', mon ghulâ pon matè, Bu, tolong tèdâ' pèpè ghulâ, Bu. Pèpè ghulâ ka'dinto tèdâ' pas empèyan ngoca', 'Hadza jaza'u man asallah.' Arèya, Na', bâlesna orèng mon ma'sèyat ka Allah, Na'. Tèdâ'aghi, Bu." "Anapa?" "Arebbhâ sè ana', empèyan mon nèdâ' ghulâ, Bu, mè' pola kalabân èpaksa ètèdâ', ghulâ maso' ka sowarghâ, karna sowarghâ, Bu, bâdâ neng telapak kakina ajunan, Bu. Sè katello', ghulâ mon matè, apa? Ghâbâyaghi ghulâ sello'. Ghâbâyaghi ghulâ sello', tolèsan 'La ilaha illallah' sabâ' neng telonjhu' ghulâ." Mangkana dhâbuna kèyaè apa? Orèng mon ngoca' la ilaha illallah, èsapora, Pak. Kèng ta' ghâmpang ngoca' la ilaha illallah. Ta' ghâmpang. Mon ta' kèng biyasa ngoca', ta' bisa. Makè empèyan ètalkinin, èngghi. Bâdâ carèta, Pak, sahabat ètalkinin, "La ilaha illallah, mon anyar, mon anyar." Sanèka, Pak. Bâh, arapa nèka? Ma' ngoca' mon anyar, pola terro compo' anyar, Pak. Arapa carèta nèka? Lha, nèka ta' bisa èocol mangkèn. Mon èonjhâng polè, èocol carèta mon anyar, mon anyar. Kan ta' cokop bâktona, engko' ta' ngakan, kan. Èdingngaghi, pon akhèrra sè terakhir, sè kaempa' apa? Sè kaempa', Bu, ghulâ apa namana, onjhângaghi orèng empa' kaangghuy mèkol. Sè kaempa' dhâbuna na'-kana' nèka, mon empèyan la dâpa' neng kobhurân, angka' tanang empèyan, empèyan ngoca', "Ya Allah, tarèma tang ana', ghulâ ridho ka tang ana'." Akhèrra dhing èkobhur, empa' nèka èlaksana'aghi. Ngonjhâng orèng empa', ta' ngonjhâng tatangghâ. Sè kaduwâ' ètèdâ' pèpèna, sè katello' èmellèyaghi sello' tolèsan la ilaha illallah, sè kaempa' ibu ka'dinto angka' tanang, "Ya Allah, tang ana' mellèr, kèng tarèma'aghi, ghulâ ridho ka tang ana'." Pas ibu nèka senyum. Ngoca' ghi, "Anapa ajunan ma' senyum?" "Ma' senyum, Bu. Èngghi, dhing ghulâ ngoca', 'Ya Allah, tang ana' mellèr, kèng tarèma'aghi, ghulâ ridho.' Pas, subhanallah, Allah, apa, ghulâ mèreng sowara, dhâbuna sowara ka'dinto adalah, 'Palèman ana'na sampèyan pon ètarèma bân Allah.'" Sabâb Allah pon adhâbu lewat lisan Nabi Muhammad bahwasanna ridhona Allah bâdâ neng ridhona orèng, morkana Allah bâdâ neng morkana orèng. Dhâddhi sampèyan makè asurban nga' ghulâ, kellas nga' ghulâ, nga' Kèyaè Kholil Yasin, kellas kèyaè-kèyaè, mon bângal ka rèng towana, surban tadâ' ghunana, janggu' tadâ' ghunana, mon pernah ngangka' sowara korang ajhâr. Èngghi, Habib, mon ta' mapan ka rèng towana, èpaghâgghâr dârâjhâddhâ. Kèyaè, mon ta' mapan ka rèng towana, èpaghâgghâr dârâjhâddhâ, mon. Apa polè orèng nga' kakè jârèya? Adhu. Bellè sèngko' ka kakè. Malar moghâ barokah ghi. Ngèrèng, ètotop kalabân tello' pertanyaan, sè bisa jawab angka' tanang, ètoding, bherri' hadiah aèng, bherri' hadiah roko' ka'dinto. Pertanyaan pertama. Sebutkan. Allahumma shalli Ahmad. Sè bisa jawab angka' tanang, ètoding ajawab, sè ta' ètoding ta' ollè ajawab. Apa jimatta dâri corona? Sapa yang bisa? Oro, oro. Maju, maju, Jang, maju, Jang. Sèra asmana? Muhammad Arifin. Mon rèng Madhurâ ongghu, ya, sarong aja kok. Songko'en rèng mèrè. Bapak la jhâ' ma'-semma', jhâ' ma'-semma'. Nyuwèng lagi, terus, terus, mundur, mundur. Terus, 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 ongghâ ka paghâr, Pak. Iyâ, dissa' la. Sapa nyamana? Muhammad Arifin. Ya, Kevin. Apa jawabna, Vin? Mon terro salamet dâri corona, dâ' remma carana, Vin? Nomer tong Al-Qur'an. Apa dâ' remma? Baca. Oh iyâ, enjâ' tako' mellèng. Nomer dua. Dzikir. Dzikir. Nomer tello'. Sodako. Nomer empa'. Wudu. Nomer lèma'. Anu maddu. Apa? Ngènom maddu. Ngènom? Maddu. Maddu napa? Nyang-manyang apa nyarowan? Nyarowan. Oh, bânnè nyang-manyang. Enten. Oh, iyâ la, yâ, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli. Aroko', Pak? Hah? Punten. Ta' osa roko' berarti? Oke. Apa bâgi keppa'? Saè, saè. Oh, matè'èn eppa'en bân berarti. Ter barokah, rejekkèna barokah, omor barokah, dhâddhi ana' sè soleh teka ajhât selamet dhunnya akhèrat. Amin. Rejekkèna barokah, omor barokah, sehat wal afiat. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Pertanyaan kedua. Tabâr, Kang, 10 jual bareng. Kuwi mellè pulsa. Jhâjhân, jhâjhân. Èbâghi ta' apa, lha, lha, yâ. Cong. Pèrèng bâbâliyâ. Pertanyaan kedua, sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èdingngaghi. Jimat odi' rè bâdâ bârâmpa, sapa bisa? Ya. Sapa nyamana? Samsuddin. Bâbâ, Din. Èngghi. Apa jawab, Din? Jimat odi' bâdâ bârâmpa, Din? Satu, dua, ghântè. Bit lu. Ayo, sapa bisa? Ya. Bân PPKM ma' lomot kakè rè. Abit sè mèkkèr rè. Sapa nyamana? Bân, Vin. Jâgâ tèdung, bân. Apa nyamana, Vin? Fuh, nyambi kita. Bâdâ sèttong, Teng. Hah? Bâdâ sèttong, Teng. Jimat, jimat bâdâ bârâmpa jimat, wa? Bâdâ sèttong. Salah! Mondok remma, Vin. Sapa nyamana? Neng-enneng, ra? Abdul Hamid. Hah? Abdul Hamid. Bâh, kakè, Mèt. Èngghi. Jimat èngghi ka'dinto bâdâ tello'. Bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Sè pertama jimat apa? Sè nomor sèttong èngghi ka'dinto jimat abâ'. Arapa, Bâ'? Èngghi ka'dinto kalabân azzikir. Malè apa? Jimat malè apa, Bâ'? Malè salamet. Salamet dâri binè'? Sadhâjâna. Oh, sadhâjâ, iyâ. Èngghi. Apa jimat, ah? Èngghi ka'dinto kalabân adzikir. Adik? Adzikir. Adzikir. Terus? Sè nomor dua èngghi ka'dinto. Jimat apa sè kedua? Satu. Jimat kaangghuy ècintai kalabân sareng orèng. Lakè' apa binè'? Sadhâjâ. Iyâ. Sè nomor tello' èngghi ka'dinto jimat. Nomor dua apa? Malè ècintai orèng. Èngghi ka'dinto. Satu, dua, dua setengah. Ghâtè, abit. Ayo. Ya, budi, wah. Iyâ. Arè angka' tanang ngejjhit apa jawab apa, Benjo? Bu-ibu ma' tadâ' sè jawab, bu-ibu. Sapa nyamana? Muhammad Romli. Hah? Muhammad Romli. Bâ, kakè, Li. Èngghi. Apa jawabna, Li? Jimat odi' atawa abâ'. Li, nah? Ghighi ma' mapan, pasangan apa anu, lho? Sè pertama, kènto jimatta odi' bâdâ tello'. Tello', sè pertama jimat apa? Nomor sèttong, jimat abâ'. Apa? Adalah zikir agar selamat. Nah, nomor dua? Nomor dua, amanah. Jimat apa? Amanah atau mahabbah, agar dicintai orang. Ya, yang ketello'. Yang ketiga, berbakti kepada orang tua. Malè apa? Malè selamet. Iyâ, selamet apa? Selamet è dhunnya. Hah? Selamet dhunnya sampè' akhèrat. Dâri mana? Dâri malè apa? Malè selamet, kata. Selamet dari apa? Selamet è dhunnya. Neng akhèrat, jâ? Padâ, selamet dhunnya sampè' akhèrat. Oh. Iyâ, la, ta' apa-apa, la, Di. Ya, betul. Ter barokah rejhekkèna, barokah teka hajat, selamet dhunnya akhèrat. Amin. Adini aku tun soleh jalibatan li kulli khair. Dafiatan li kulli syarr kama nawa salafuna shalih. Ter rejhekkèna barokah, omorra barokah, teka hajat, selamet dhunnya akhèrat. Amin. Tang-otang dhuli pona malè ta' ghâridhu malolo bi' binèna. Amin. Al-Fatihah. Ter barokah, sehat walafiat. Pertanyaan terakhir, rokok, dupak, surban. Sebutkan. Apa polè? Kok jhâjhân, dâ'? Apa bâli pèrèng? Ngoca' Romli jhâreng pèrèng, Bib, sè mapan, Bib. Pertanyaan terakhir, sè bisa ollè surban, sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sebutkan. Pertanyaannya adalah, apa? Bâdâ dua pertanyaan. Apa, sebelum soal selesai dilarang mengangkat tangan. Sè ngangka' tanang kaadâ' ta' ètoding, makè la ngangka' soko duwâ'. Sè pertama, apa jimatta rèng Madhurâ lambâ' ma' bisa sukses? Sebelum soal selesai dilarang mengangkat tangan. Pertanyaan kedua adalah, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èdingngaghi, pertanyaan kedua adalah, orèng mon terro salamet dâri adzab kubur, apa sè kodhu èkalako? Sapa yang bisa? Bân mon sala polè soro molè kok. Angka' tanang. Dimma tuan rumah? Tuan rumah dimma? Dimma tuan rumah? Jârèya. Todingngaghi tung, todingngaghi tung. Dhuli. Toding orèng sè kèran ta' bisa jawab, mon sala, dhâggi' arèya kala' empèyan, dâ' iyâ. Tello' orèng gagal, tello' orèng gagal, arèya kala' bâ'ân, dâ' iyâ. Mon gagal, otabâ bâ'ân ngoca' ka orèng, "Bâ'ân pagagal, bherri'na pèssè 50.000." Dâ' iyâ. Ayo, sapa bisa? Pèlè sè mowa-mowa ta' bisa ro, sè wa-towa ro. Sè dimma? Kalambhi apa? Kalambhi apa? Hah? Celleng gitu. Sè kalambhi celleng, ro? Iyâ. Iyâ, maju. Mau mèlè sè pènter bâ'ân. Ayo, dhuli. Èbitong tello', ta' neggu' mik gagal. Bâktona ta' cokop. Satu. Wah, ini pakai jauh jaring melompat ya. Dua. Dua setengah. Dua seperempat. Sèra mana? Bahriyadi. Hah? Bahriyadi. Bandi. Iki. Bâdâ sèttong ka'dinto. Abhâktè ka rèng towa. Apa? Jimat apa? Manabi terro jhâu dâri sèksa kobhur. Salah! Satu, tello' orèng sala, surban kala' bâ'ân. Ayo, nomor dua, bâ'ân sè mèlè. Dhuli, dhuli. Pèlè sè mowa-mowa. Arèya, iyâ, iyâ. Ma' bom-bom rèya. Sèra asmana? Rizky Effendi. Bâ' endi? Lan-bilân dhâddhi kalèbun bâ' endi? Amin. Saèngan rèya. Apa jawabanna, Di? Jimat orèng Madhurâ bâdâ tello', sèttong jujur, duwâ' akhlakka mapan, tello' ibâdâna bhâghus. Apa? Sèttong jujur. Jimatta sapa, ro? Jimatta orèng Madhurâ. Duwâ'. Duwâ' akhlakka mapan. Tello'. Tello' ibâdâna bhâghus. Apa? Ibâdâna bhâghus. Ibâdâna bhâghus. Terus, mon terro salamet dâri adzab kobhur? Terro salamet, empat parkara salamet bân tèra' kobhurra. Sèttong, maca Al-Qur'an. Duwâ'. Duwâ', tasbih. Tello', sedekah. Empa', Satu. Wudu. Empa', wudu. Salah. Korang sèttong. Korang sèttong. Korang sèttong. Pèlè sè mowana. Pèlè sè mowana, mowa-mowa towa sè ta' bisa. Karè sèttong nyaman, bân. Bherri' pèssè 50, panglako sè palèng budhu, soro jawab. Dâ' iyâ, dhuli. Ayo, ayo, sè mowa ta' bisa. Arèya soro angka' tanang, bherri' pèssè 50 bi' bân. Sè dimma? Sè dimma? Hah? Iyâ, koca' celleng, yâ, yâ, yâ. Bâ'ân sala sè kalambhi mèra, rè bherri' pèssè 50. Satu, dua. Ayo, sè ngana orèng, bo, bo, bo. Ma' nabrak ana orèng. Sapa nyamana? Muhammad Marjudi. Sapa? Muhammad Marjudi. Hah? Muhammad Marjudi. Ghâr ta' ama' lè ngètèk, man sala marèna. Apa jawabanna, Cong? HP endi dhibi' apa ngènjhâm? Ayo, apa sè pertama? Jimat orèng Madhurâ. Bâdâ tello'. Sèttong. Jujur. Duwâ'. Akhlakka mapan. Tello'. Ibadahna bagus. Terus, apa terus selamat dari azab kubur? Satu, tasbih, dua, dua zikir, setengah, salat, dua seperempat. Sedekah. Apa boleh? Tasbih, zikir, salat, sedekah. Si, apa sè pertama? Tasbih. Dâ' remma tasbih rowa? Èbâca. Hah? Èbâca. Bânnè èkakan. Bhunten. Siapa sè pertama? Dina kena, tasbih. Salah ya. Apa sè pertama? Tasbih. Apa dâ' remma? Èngghi bâca. Wih, iyâ, masa èkakan. Nomor dua. Zikir. Hah? Zikir. Zikir. Nomor tello'. Salat. Nomor empa'. Sedekah. Apa sè pertama? Apa sè pertama? Tasbih. Tasbih. Nomor dua. Zikir. Salah. Alhamdulillah. Jawabna adalah tasbih, Al-Qur'an, salat, ollè tong, ya, ya, di. Aro sè lempo, ya, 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 amit, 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 amit. Nah, surban èbâghi ka tuan rumah. Enjâ' ta' osa sala rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâ'na ma' pènter temmo orèng sè ta' pènter ètoding bi' kakè rè. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, sala lopota nyo'on sapora, mon bâdâ tor-mator sè ta' saè, abdhina nyo'on pangapora, ter bisa tapangghi polè dalam keadaan sehat walafiat. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.